Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham salbrum brum. Bini hamzak ma khairok ma aw pai flyaza. Sini kaitor borok ganak male hamzak thini o khairok thini o se. Hallelujah. Network haimani bagai timely phaiman liya. So kokri at least tabuk live sopai manka. Network bela disturb kaito ngo wate ni bagai. Fadi sung network wi meseng jagya. Kaito ni kok wi sung applying lai nai. So kaklai no joton tiar mangna. So dakti ke live phaibedi hake sung kaito ni kathang kok no dakti ke sung seruma phasing thang lai nai ti kuplong uma phasing sung thang lai nai. Hallelujah. Praise the Lord. Kasrang jagro. Ha ha ha. Fadi network haimya phano sung abubai meseng jagya. Kaito ni kok basi sung applying lai nai. Tini kaito sono belai apply ke hamari klaina thangi tongo. So kasrang jagro dakti ke live phaidi te nini garane ta hokte buk sangrong ma haino share clay di boba haino tini kathang kok no srangani bagai share mantan. Hallelujah. Praise the Lord. Oh shakaraba zanda karabostiki. Thank you Lord for your love and grace. Tini shal bela special sal. Tini zora belaino special zora. Oh sarik sal kesang zora bela special zora. Lo sal brom bela special. Neng ani langma chini langma na keplaing tamoni bagai bela special lo. Nini kathang kok nini keplai kok pangnang kok Lord o kok no srengna thangi tongo afa o kok no srengi sing poito keplongo te poito bai sing soi kahamo samungo sing yapriso te asang masau te awo nini mungsung sasangulo subrai ni thani bebak ya faro phrangnai kaham nang se Holy Spirit ni thani submit klai bugra jesu ni keplai mung mai kasa fan thani ya faro amen amen hallelujah praise the Lord Fading ke tini seng serengai nai kubui se seng no phiyoknai kubui se nono phiyoknai hallelujah obono seng tebu chat hogui tebu kuthuk ke kaitor frengna je thangi tongoni afreng muno seng tini yasak layan hallelujah so khasrang jagda tong thok jang ke just sasung aba ke sadi ani kaitor kaham ani logi tongbai ang belai khasrang jak ang tong thogo ang khasrang honi sadi hallelujah praise the Lord tamala sini kok a kok se seng no tamnai ragro hai kaba akok se sini sinimung akok se sini tomong kahamni mari akok kathang kok abose kaitoro je soising khaksangai ma tongoni mari hallelujah so faidi singjara magnang klaileya obno tuising tini sukru bisrang rayan jotono sing elama khroglai Proverbs chapter 12 verse 19 Proverbs chapter 12 verse 19 phurungmung baroni 19 tam sujak tong fadi sing joton lailene Phurungmung baroni 19 tam sujak tong hallelujah nor belai khasrang jagang saimano kathang kok no srnani bagai o kathang kok ab belai sing khaksang ro o kathang kok sing belai ke tong thog ro abun bagai nor belai tong thog jakti khasrang jang saimano fadi dakti ke do kodok ke phurungmung 14 ni 19 tam sujak tong fadi sing joton palkha nailen ang porene jo tini ang kok brobai porenai kok kubui shanai kokle tong flainai hini sao kok kubui shanai kokle tong flainai tamo khe kok tatal sanai ni kok rogle srapchani bagi se hini sao rang sani bagi bebak sangsar sani bagi bebak dofani bagi bebak hakaba jaga sompoti ani bebak ani bagi bebak chakri ani bagi bebak business ani bagi bebak tomung no obahai kok nung sawi tong kake abatamo srapchani bagi se hini sao kok tatalabo kuno dino rangni ni bagi bebak ni manya kuno dino sangsari sompoti ni bagi bebak ni manya kuno dino rangsak ru phai ni bagi bebak ni manya phiaba kok kubui shanai kokle tong flainai ni sao Jesus subrai Jesus muthangnai Jesus ani fan Jesus ani samong Jesus ani bebak ni je sanai o kok kubui no borok ungkha tong flainai ni sao hallelujah tabuk ni mithani wo nung bokok no sawi tong Jesus ani bebak ni nang sawi tong laga sangsar se bebak ani hini nang sawi tong bo kok no nang sawi tong a kok baise nang ke tong flai nei da na tong flai ya nang ke molbrum ni bagida nang ke tamnai molbrum tek to manani bagida aros depend klai nang bo kok no sa ni bukuk ti bo kok phai hallelujah ambo orasa kok kubui sanai kok le tong flai nei hini sao abun bagen kubui se nono phiyoknai ni nang title lokana Kubui no je sanai borok botong flainai hallelujah je kubui no sanai borok botai komoria phiaba je tata no sanai hakeba kok chaya no sanai borok ge tamungnai henmale srapchani bagi se ni sao
Hallelujah. Nung tomo srap sani bagay ang namusung hungkang ke sadio sungsar sani beba kanay. Tomo nung srap sani bagay nini lang mano tonan musung hungkang ke sadi rang sani beba. Nung tomo srap sani bagay no enjoy klanya musung ke sadi nung ani business chakri si beba kanay. But nung tomo no molbrum ni bagay tong namusungo. Tomo no nung tamnay soy molbrum ni bagay kaiter ba mong tong namusung ke sadi Jesus ani subray hene. Sadi Jesus ani motang na hene. Sadi Jesus ani samung hene. Sadi Jesus se beba kanay. Hallelujah. Praise the Lord. Tangi hen male ok ku bunyo je sanai rok. Te Jesus je depend khlaini rok. Jesus mang je asai tongnai rok. Jesus no je bkhabai poitu khlaini rok. Bonomang bkhabera oi poitu khlai suknai rok. Borok ka tong khlainai. Hallelujah. Sadi angle tong khlainai jatse hene. Hallelujah. Khok bai sadi angka tong khlainai jatse hene. Ani kai torni logi angle tong khlainai se hene sadi. Angka theiplai langmana manjak se hene sadi. Langma bijamani mung suijak se hene sadi. Hallelujah. Praise the Lord. Khasrang jakda. Tomon khasrang jak tong tok jak ke ok kubuino sadi nung te boilia nung o sungsani liya nung theinai jat liya nung srapsani bagiliya nung erang liya nung krilia nung bigra liya nung katharse kahamse hamsa jakse nung belai khen morokse kaitini busase nung belai khen hamari ganangse hallelujah nung obono saimandi nung tapok di srapsani bagi pono kema borok srapsaken pogoi thangjago boje sungsani liya kaitoni se pogoi thangjago haina hai sungsana tui wana jago sungsana tui tekto nangjago sungsana tui asawoi sungsaramang tamnai sengdari thangtiniwo kaitono pogoi horoi poroi nangai sasara nangnani nango so nung sasara fasingo ta thangsiri nung saksakno tamnai sungsani ungjagai belai sitrawo nung ta thangsiri nung kaitoni se nung suknahani se nung langma bija mung sujakse nung soi kaitoni hamjako mani bosase nung obono saimandi hallelujah ang khasrang jaksani sakani ang belai tong thok jaksani sadi tamla oje kok kubui oje keplai kok abo sonor khasrang nai tini kuma bor ang krise ang chugia se ang tenglia ang tai tamnai senglia theiman chasiu aba hai kok sitra kok aba hai kok tatal kok aba hai kok srai mung kok aborno sawi nung nini bai thani hamare haka nini tong thok mungni tong thok mungno nung nini arani norita rohodi soi kaitor kaham ni ang besase Jisu kok khnamani ang kahamangka Jisu kok khnamani ang sumsok nakar jaka ang ketharse hamsa jakse ang kaitoni borokse ang belai ke morokse kaitoni besase ok kok kubuino sawi keplai position nung basai tong phaidi hallelujah nung tomno keplai tong namusungu tomno pai flai langmana mana musungu tomno komori akha tong namusungu tomno nung tamnai tong flaina musungu soi kethang ke kaham ke morok ke kethar ke hamsa jaken ke ok kok kubuino nung sanani sengsili Hallelujah. Praise the Lord. Fadi, John chapter 8, verse 31 to 32 no senglai lene. John chapter 8, John kothama kaham John 8 ni 31 32 tam sujak tong fadi senglai lene. 31 te 32 akaba 31 32 John kothama kaham John 8 kothama kaham John ni 8. Oh, hallelujah. Kasrang zakrok tong hamsa zak hallelujah kaitoni kok ni bagai khatongui tongne ra borok hamsa zak kethang kok to serna bagai khonjo kukruk ra borok hamsa zak kethang kok no soi aba hake yapri sei tongne ra borok hamsa zak hallelujah tam sana jaro John chapter 8 verse 31 te 32 ang sama hai norok tongke haikese norok soyani sagri ni chau Jisu sama haike tongnai rok Jisu je musung ma haike tonglai rok Jisu je khlailang mani haike ba aje kok khramani abono gosinai rok borok se soi Jisu ni sagri hini sau teitam sau jaga norok kubuino sawi manna hini sau haka akubuino norok no phiyoknai hini sau norok kubuino sai mannai haka akubise norok no phiyoknai hallelujah praise the Lord tangi himala naidi tini kema borok sungsani mungsa sungno tawphano trust khai tong laiko hai kaba abor banya ani nei borok ta phan asa lai tong laiko na je sungsani mung sapono srapsani bagani ni ngi man bot molbru ni bagani no khak sangrei satisfaction ri manya mung samani phano ya chakri bo naidi thia sak jorati khlai manya 60 years ni pore thage ma thango tomuni business ba haino abo kaise limited abo nang atamnai bebagni ni musung tingya depends on customer hai kaba mungsa sung ni nok hai ka mungsa sung ni samung humo bebagna temporary abo bai mang nang asawai abo no mang nang khatungui nang tongi manya hallelujah praise the Lord
tangi himala nadi sengsar abo temporary ara nang 100% depend khlai se manya abo possible ya ang 100% sengsar depend khlaio bona ani source ani nang hni se manya tangi himala abo limited so aboni bagai oro sao nang kubuino sai mannai a kubuino no phiyoknai hni sao te jisuni musungmau tongnai ro jisuni kok khnanai ro te jisuni a kok depend khlainai ro te jisuni samung kaham khlai mano bishas khlai poito khlai abo haikeno gosinai ro borok se soi jisuni sagri Hallelujah. Nung mo tomong ni Jisoo ni sagri ka hamong na musung hungke. Nung mo tomong no Jisoo ni shoy hamza kung na borok na musung hungke. Tai nung mo hay no tomong na at Jisoo ni bisingo kaksangay tong togoy tong na musung hungke. Goshi sidi. Hallelujah. Kok kubuy nyo sarani steng sidi. Kubuy kok obono nini sumsok nakar zaka. Kubuy kok obono nung katarang ka. Kubuy kok obono Jisoo Kristo 2021 boso ni salay sakang no. Chini, nini, ani, chini, joto ni hamya sitra, bemar, virus, sumsok, krosakau bini besagor zunyaka haleluya te bini bahan sekak zakmani bai bo kok khnamani bai bin thai ksarmani bai nini ani sini jotoni sumsok nakar zakha haleluya abon bagai 1 Peter 2:24 tam sejak tong jisuni kesabai sini hamya hamka jisu kok khnamani bai bin thai ksarmani bai sengke tharangka kahamungka morok engka haleluya khasrang zakda tong thok zakda Obono kubui, kubuinya salbrum brum sari, ang kahamse, ang ketharse, ang morokse, ang hamsa zakse, ang alaidase, abo nini panbaya, hakamo nini samungbaya, Jisoo Kristo baise. Hallelujah, Jisoo Kristo ni bisingte ang kethar ni sari, Jisoo Kristo ni bisingte ang kubui ni sari, Jisoo Kristo ni bisingte ang hamsa zak ni sari, Jisoo Kristo ni bisingte ang alaida ni sari, Jisoo Kristo ni bisingte ang hamya kerikya, sumso kerikya ang ketharse ni sari. Hallelujah. Praise the Lord. Kubuino samang no tongni. Kubui sinono molbrum ni lang maranai. Kubui sinono molbrum tong tong maranai. Kubui sinono molbrum ni kaksang maranai. Sengsani nang nungya kok tatar kok no sawi nang time waste ta kladi. Te abo bakya mutangjak mun yak ni nang ta kepledi. Hallelujah. Zaga sampoti abo bai nang ani haka abo bai ani bebak tahandi. Rangsak risak bai aw bai ani bebak khani nang sasari. Sengsani rang bai nang belai kung ta suk de haka ba ang khani nang tahandi. Naidi kaitor langma riyake sengsani mungsamani abo kun pan jaga sugya ba neng langma ganang ni tongma bagise abo belu tongo tomon ninu langma kerikha mane no neng kerikha so langmani malik sabo abo kaitor si so kubui sabo abo Jisoo Kristo se fariseng tebo confirming lain elambak ni bisingte hallelujah John 14 ni verse 6 tam sejak tong lagi John 14 verse 6 John 14 ni verse 6 tam sejak tong John 14 verse 6 John 14 verse 6 Jisoo hai hinai saka angno lama angno kubui angno langma ani bising tui phayake khorok safana afani aro phai manja ni saw hallelujah praise the Lord tini kungma bororo sengsani rang baike better life ni layo sengsa rang baike better protection ni layo sengsani rang baike better satisfaction ni layo but naidi Jisoo ni bising tui phayake kebo phano tamna afani aro sogui mania chukna hawo sogui mania langma bijago mungsei mania morbrung ni langma ni kebo mani mania awoni bagi lama sabo Jisoo Kristo se kubui sabo Jisoo Kristo se je borok kubuino saiman nai a kubuino borok phiyoknai hini sao tabo kubui sabo nang saiman sidi kubui Jisoo Kristo se hallelujah lama sabo nang saiman sidi lama Jisoo Kristo se mothangi manai sabo nang saiman sidi Jisoo Kristo se Jisoo Kristo de phaya ke borok mothang jagi mania Jisoo Kristo de phaya ke borok kaitan busangi mania Jisoo Kristo de phaya ke phana langma bijao mungsiri mania Jisoo Kristo de phaya ke kebo phana chukna hani borok ngi mania hallelujah sengsani rangbai abo sengsar jorano abo srapsa jorano 60 বছর জরা 70 বছর জরা 30 বছর জরা 40 বছর জরা srapsani bagise abono life nya molbrom uncountable life abono sa life no a life a langma abo borotong mane Jisoo Kristo tongo aboni lama sabo mane Jisoo Kristo a kubui sabo mane Jisoo Kristo amung thangnai sabo mane Jisoo Kristo se abon bagai nang tomung na tabuk phane kubui nyu sia kongke sisidi saiman sidi kubui te ke boya abo Jisoo Kristo se lama te ke boya abo Jisoo Kristo se mo thangnai te ke boya abo Jisoo Kristo se Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagino. Yes, tabuk phalan nang sisugya ko haka saiman sugya ko gaga saiman di sarai sarai di Jisoo Kristo no bakhabai puito klai bokhok bai subra hin ko sinero borok mo thangjago a lama borok yapri re phaimano a kubuyo borok yapri re phaimano je kubuyo yapri nai je lama himpai nai a borok kunindino te maganang borok ya belai hamsa jak borok se belai phan ganang borok se belai excellent borok se belai morok se hallelujah
aboni bagino Jesus samani kokno salbrum brum muitu naradi Jesus lama Jesus kubui Jesus langma bini bisingti phaya ke khoroksa borok afaniaro phai manya kaitoni busangi manya amen hallelujah hasrang jagda tong thok jagda o kubi kokno hallelujah o kubi kokno pirdi sadinin garani borokno taw khono siya kongke bono alert khairedi bini khunjo gana thangi saidi khnadi Jesus Christus lama hani saidi khnadi Jesus Christus langma hani saidi khnadi Jesus Christus kubui hani saidi hallelujah yasak yaba bini byapar bono yafaredi but o duty le sing jotono tamnai palon ma khlaine o duty le sing jotono sini bisingti sing ma khlaine tangi hinmale khoroksa sak siyangi tongke sirinan dai to chini bono khnaredi bono nangke kofon kolteng nangke bono nono hamya pan teng nono nangke bui phan rohorteng tobo ok kubui kongno saika budi tangi hinmale jate tangi saya tangi piria akok ta hanjak as akok sengta sajakteng ulo yagulo haka a borok bahani complain dan septar di bono au borok ani gana mangs tongo kai to happen bano kothoma kam pespiria aba haka ulo jate bo complain rita manteng nake bonor kolthung buthung haka ba oksi tara sawi bonono musasa hamya sateng haipano nungbono kubui kokno sawi kabdi Jesus lama Jesus kubui Jesus mothangnai okokno sadi hallelujah praise the lord jate kebo sono complain ri bayajar so tini ang belani khasrang khatong togo tangmone at least online te hazar borok no ok kubui kokno sawi matong mani bagai te ok kubui kokno sanani siap mani bagai Jesus lama Jesus kubui Jesus muthangnai hallelujah praise the lord khasrang di te khatong thokdi tangi hinmale sengsa salsa kwakna thangi tongo sengsa salsa bebakno destroy na thangi tongo yangkhong hage doljana thangi tongo sala athukri je nogui tongmani bebakno krai thangbaine mungsapono tongra gala sa awa hai sal phai tongo tini Jesus Christo no ke respect riaro hakaba kabama kok sitara ba ke bengai tongnai ro jotono yasko masungnai Jesus Christo o yasko masungnai teita masanai Jesus subra hini ma gosinai hallelujah maybe apro belai leading ithangnai ama thangjaknane license no nang maina phanai mano so abuni bagino zora magnang taklaidi hallelujah praise the lord so zora magnang taklaidi nini zora tabukno right time tapphane leriako tapphane leri thangyako sungsani mungsasuk phaisingo tamnai bukharoi hake sungsani mungsasuk phaisingo tamnai mokol kai horei aje soi kubui nini gana sokpai mano nang arani nang ta norjakdi hakeba arani nang tamnai ta konorjakdi hallelujah praise the tangnai mothangjak mabu chini bagi nango mothangjak mungno je yasagi manero borok hamsajak kubuyo je yapri sapai manero borok hamsajak kahamo je yapri sapai manero borok hamsajak tini kengma borok saksana bele proud angjago tini kengma borok saksana bele sinai angjago Jesus Christ ni kubui kongno je porok khanawa do thoni handayo tangai because falani khunju borok khulugia ko aboni bagai falani doglam no borok phiyogriya ko aboni bagai hallelujah praise the lord so aboni bagai no nang accept klayateng saimandi nini sungsani samung bai nang tini kathang tongya nini sungsani mungsasuk ajimani bai nang tini kathang tongya kaito dono baithang kathang tonma bagai se nang kathang hallelujah kaito baithang nini bagai samung slamiri ma bagai se nang tini tamnai masai tongo tini scientist ang khani sing belai proud ang lai scientist no maislam kosa slamai phunrok dihni sari bok sungsani mungsasuk naya oi sungsani mungsasuk no naya oi mungsapon bo slamai manya hallelujah nung ang bahaino sungsani mungsa manina nung use khlayo kono dino nung sungsara mungsapon khlai manya slamai manya o sungsar kaitor bai sanamjak hallelujah o sungsar kaitor bai sanamjak so obo bebok malik kaitor se so aboni bagai nung sak no belai proud tang dio sungsara tongoi nung je sungsara yapung roja nung je sungsara kathang tongoi tongo obo baithang kaitor sanamani se sungsara so nung tongoi tongo hallelujah so aboni bagai no nang nung ya phaisingo khunjo kai mokol kai hore soi kubuino sininan jorawo nang loss tangdi haikaba nin jora magnang taklaidi obono jora Jesus Christ no bokhabaike puito khlainani te bokuk baike subrai hini gosinani hallelujah praise the lord so fadi elam bakte tangsa sangnai lene John 17 ni 17 17 ni 17 tam sijak tong fadi nai lene John 17 ni 17 tam sijak tong fadi sangnai lene hallelujah nang kubui baike borok no kathar khlaidi nini kok no kubui hinisa hallelujah praise the lord naidi kaituri kok se tam humale kubui obono karite kubui kare hallelujah praise the lord kaituni kok se kubui
akok no karite kubui kre hallelujah nani tini kema borok tamni sanani sungsar no belai kheno sungsar no belai kheno hamjagi tonglayo but tini o sungsar ni hoite borok tammani tong tini virus baike borok thui tongo langma soi tongo haipano se borok tamnai kubui phasingo yapri sepainani ronglayangi tongo tini tomno sungsani sampoti borokno mothangi mano hingkake biko asuk burung burung borok thui tongo tangi mothangi malaya gejangkha tini borok belai khena sakno sinai hengjaglayo kubui kongno jefro khnao belai khena naslemo baike khunju kayo hekoba kok sitra baike reply ru but nang saiman sidi sungsar kuagi tongmani nang saiman sidi sungsar busake oroi poroi sitrawi tongkha rangganang hnai ro hallelujah rangganang hnai ro khaike belai sinai nuknai hnai ro o je kwbangma ngi tongmano control khainani kono fan krei tabo so sungsani power abo limited but kaitor je authority mani abongka unlimited hallelujah a authority bisingo nang hapaidi a protection bisingo nang hapaidi a kangkhong bisingo nang hapaidi tangmle elambaga srai srai ke sijak tongo tomuno kaitor tongnai ro borongni bagi kono mungsa sungsani hamya keplaing phaimai hani sau aba hai hamya buskango phai basa phai keplaing phaimai hani sau so phari keplai phaisingo nang moya prisa paidi hallelujah keplai phaisingo nang moya prisa paidi belai kutuk tangi himale Bible serai serai ke sau sungsani lama ke belai kuar kotor ni sau kaituni lama ke belai kese so o kesebo hallelujah o kesebo ya prisa painyen belai tukjago tangi himale sungsani tong thok sa thok no oro nugya oro manya ni bagi borok obono accept khlaimanya o soi kubui lama no o jisuni lama no but sungsani lama belai no musamung bai tong thok mung bai samung sitra bai nemung sitra bai tomung sitra bai koplong borok abono hamjago motom jago aboni bag aing phasingo ya priseu je pro kubuni lama mthangjak muni lama ya prisa paineno borok khnana naya same incident nowani jora angkha yes same incident kaito saka borok nang sanamai belai no bkha dukho nangkha borok ani kok se khna liya borok ani kok se khna liya borok baithani musukti himitong siwo ang o borok no tui bai sokomori bthari khibisina hene kaitor decision namani but aba hai jora wono sabno borok ka hamnukha noana borok ka hamnukha o noa khoroksani jare tini sungsani borok haine hai yapri seiman pika noa a borok no sayang ya jotonon thangi saikya kaitor teiba ke sungsano sokomana thangi tongo o ani takhuk o ani bukhuk song khaki filsidi o ani takhuk song o ani bukhuk song khaki filsidi kaitor tei bai ke sungsano sokomana thangi tongo nowa sakable waire wai bini takhuk song bini gana ginin borokno sungsani borokno saka haipano a bororok nowa no muni laikya nowa kobor sungsara waise panjo wati phayako sungsara ba haike watui sengyako bahake nang wati phai sungsar sokomor jaknai sungsar kolobui thangnai nangoro sawitong putuldi koroni hene noana bengai laikya noana lasima singsak khlai laikya noana kok sitra baike damrok laikya phiaba tinibo same ngui tongo jisu christ se lama jisu christ se kubui hene jepro asuk sajak mani waire bai haipano oborro o khonjono khnana naya haike o kok no khnana naya o je kubui kok no kathang kok no tangai same noani jora borrok khnayani bagai aboni bagai no watui waka 40 din 40 rat tamungkha joto sungsar kolobui thangbai kya joto sungsar kobol teibai kolobui thangbai kya aje borrok noano naslne ro kephano mothangjak kephon thangnani sep manliya jotono thei thangbai kya tamhle kaitor sep noani bagai simse khlai roisu bini bagai simse jahas koto noani bisingti tangraka te bini idea bai kaitoni wisdom bai ke jahas tangrajaka te noa te bini family te sungsani mal mataro a jahas bisunga habai thangnani sep mankha hallelujah so kaitoni wisdom hapaidi kaitoni dagima kaitoni musuma hapaidi nini bagi bo safety tongo nini bagi bahani protection tongo watui waka 40 din 40 rat noa watuyo kolobui thilia atuyo klugui thilia bini family tuyo klugui thilia masa yangi thilia ba je kokna ero borok tamungkha tuyo klugui thinyani nangka langma sorani nangka nini ani bagi bahani same kok nung tomungno tabu kaitor jisu christ no rohor ko sungsaro te jisu christ se lama kaitor thangnani jisu christ se kubui kaitor soginani jisu christ se mo thangjakmong so obono nung tomungno accept khlainai maya hake noani jora borok burung burung thimani hai same o jora bahaino jisu christ je dinu phayo kisisa borok se tisawi telangjaknai kwbangma borok no o sungsaro toroknai tang holo kubui kong no receive khainai meni bagai kubui kong no accept khainai meni bagai hallelujah
Praise the Lord. Jotoni bagino o gift. Jishu Christ ka jotoni gift. Ang tomong o Bible no gift rekangke nung tomong receive khlai kangke nini ingnai receive khlaya reject khlayo ko baki nini ingnai ba Jishu Christ jotoni bagino sangsara phaikya je receive khaini ro borok kaitoni borok nai borok mo thangjagi manai je Jishu Christ no receive khlaya ro borok tamung nai destroying nai kamai thangmai nai obono kubui ko. Hallelujah. Praise the Lord. So kasrangdi khatong thokdi kaitoni kok simisu kubui bai thang Jishu simisi kubui bonokari te kubui kri nung bahayno kubuya ang bahayno kubuya tini kengma borok saksangno saksani sima rengmano belake bolai layo but ta bolai di nini sima rengmano ta bolai di kaitoni simaose sandardi kaitoni soi phonopani yapriose himdi kaitor soi dagi mani asamongno sanang khlaidi. Hallelujah. Faithfully kaitoni yafari khlaidi faithfully yapri shedi kaitoro kokhnadi nini life bunis lai juda ngai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Fading ke 1 John 1 ni 5-7 tam sejak tong fadi sengai len 1 John yang Revelation facing ni 1 John chapter 1 5 ni simi 7 jara jeng bini sajlani thani khanawi norokno samani kok engkha omo kaitor engkha pohor bini bisingti kisisa phano manatma krei. Hallelujah. Kaitor engkha pohor. Hallelujah. Taitam sama jaga kaitor engkha pohor bini bisingo kisisa phano manatma krei. Hallelujah. Kaitor engkha pohor bini kisisa phano manatma krei. Tini seng salno belai tungjak layo haiko belai no osoijong layo tangao je pohor. But so salni selebete busung sasama sabu malesini kaitor se kisisa phano manatma krei. Hallelujah. Os hal salsa krai thangai kaitor pohor osimisu sung tong thagoi enjoy khlai mannai. Hallelujah. So aboni bagino neng yang ayang phasing khundu takani mokol takai hodi kemo borok dhut kemo borok hey kemo borok dhut ai kemo kabang ma lasi mung kok thai kabang ma sitra kok bai keno no khnarnai sarnai ayang phasing mokol takai hodi neng kha pohor ni borok pohor tongo neng am menak ma chicken ni phani phai kaplaing phai manya যেমন মায়ং কতরমা নকে সইসং মাহাই যেমন মোসানো নকে সইসং মানি হাই সো আবাহানি কম বড় কম কক সানাই নংখা সয় কাইতর সিংহ হাইসে সয় পহর সে নং মনাক মা kisi sa bipring phano nini phasingo keplaying phai manya aboro hasala tongtu simuso bok bok nai gara phai bokun dino nini phasingo keplaying phai manya nangkha kathar nangkha kubui tomon aboro nora destroy khaine uke obsak no simuso bod destroy khlai manai ba kaitor mani phalano bokun dino mung sapano khlai mangla yaksuru bori mangla ama hai kebni khomata kare kaitor mani phala no butharnani tani himale seng obsago beraina phai maisi जों actually obsagia जोंखा फलासे तामला काइतर फलाबा जों बाहायनो फला आमबागे बन सुरिनेरो फलाबा कुबुइ बाके सुरिना नांगो हनिसाव हालेलुया praise the Lord so abuni बा obsangना तै टेंशन ता नांगनि दिनि गंमा obsangना नासिरि काइतनो रिजेक्ट लायो ताममाको I need a luxurious life निसाव I need a satisfaction life निनि hard work बाय निनि रां बाय नों satisfaction मानाय आबाय नों कुरि नों तंग थगै तंग मानाय no आबाय नों मान्या obsak स्रापसानि बागैसे जोतर mat थैनाय हालेलुया हानि फाइबा हावन मा थांनाय अबनो तै नों प्राउड तांदि अबाय नों कोन मुंसासे अचिव खालायनो ग्रै बाट फलाव से नों सय काइतोनि बरक सय आ लांमा बिजागनि मुंनो सरि पाइदि आबसु इम्पोर्टेन्ट आबनि से बारा इम्पोर्टेन्ट ताइ ग्रै हालेलुया आम बागै नेक्स्ट verse 6 ताम साफादि जों नायलेने तमुनो जों बाबाय थानसाके तंगो हनै सावि मनागो तंके जों कबगो तै सामंगबो tatal ang maklayo seng kogobo te samongo ba tatal ang maklayo hallelujah so abuni bagay seng kaitoro sok pa ba Jishu Christo sok pa ba sengsani activities ba seng haksalang la siwana sengsani tomong sitra ba haksalang la siwana sengsani nangmong sitra ba seng haksalang la siwana sengsani kabang ma samong sitra ba seng haksalang la siwana sengsani kabang ma unnecessary borok ba seng haksalang la siwana tangmala abochini bagaya hallelujah am bagay Jishu Christo jungno o sengsar bai katharna bagi phaya sakakna bagi se phayo aboni bagi nin kengma borong nona naslenai mane tamba nang bobai separate ka am bagi bondona nasleo tangal nang pohor sapai ke bong ka managma
joli jaknai tangle pohor tongma jaga monakma bini mokhangno phunogui manya aboni bagai bo joli jaknai bondono kobo kulnai so aboni bagai nung saimandi Jisu Christ nono sengsar bai sekaka nung pohoro sokpakya bokhe je tongnai bokhe monago a monago tongmani bagai no bondono naslewo bondono joliwo bondono kolo tangle nini jari bo buskango phrono sokpai mayangi tongmani bagai hallelujah so aboni bagai abono tui tension tanangdi kemoboron kobangma kok sanai just avoid khaiyabono nung sengsani borgia chokna hani borokse al abono kubui je goshi nanaro je goshi jagro borok hamsa jak hallelujah praise the Lord so please sengsani kabangma pusugyana tui tawana di kabangma nangi tong nin life ang saimano kama boroni nok kaham nango ri kaham nango gari nango bike nango rang nango sini auze basago je nangmani abo saimano angmo saimano nungmo jotono saimano but abo important ya kaitoro first priority di a pohoro enjoy khlaidi naidi nini langmo je needs nangmani tomono rang nang sugui tongkangke abo nini samung khlaimani bisingtui haka mungsasuk je ne kaitor thaniu asai tongmani bai abo lama phiok jagi thangnai chini bagai kha lama pusuk phiok jago muthub jagya nung saimani rang nang kha rangni lama phiok jaknai hallelujah income nang ki income ni lama phiok jaknai samung nang ka samung ni lama phiok jaknai nung just depend khlaidi kaitor kha lama phunungnai sa bai thang Jisu Christ go sigara lama hnai hallelujah lama mane tama source all kind of source tongo ajaga mathangjak mung tongo alaida tongo salvation tongo tamnai anointing tongo blessing beba kupulung ajaga Jisu Christ wo just relaxing de bo even go sija angkal langmani samo ang pohor sini bo go sija ang lama sini kubui sini bo go sia tam tongkhaba beba go si baikya so apni bagen relaxing de hallelujah praise the Lord manago thangai nang a hamyaw nang yaprita shedi abang bagai tomung no jeng Jisu bai thansa tongtutui tamnai monago tongke jeng kogo bo te samungo bo tatalongma klai huni saw so phadi samung sitra bai kubul jogi tongke Jisu bai ke tiklai rohordi nang mung sitra damrogi rohordi kok sitra damrogi rohordi tomung sitra damrogi rohordi tomung nang arak logi tongke kogo bo tomungo bo tatalongma niklai so phadi seng abahake tatal phasinga seng thangya so kubuyos seng yapri shewoi so kubuyos tongoi seng khasrangi tongai ne hallelujah praise the Lord so ang nono koinai jepropan sebmano okothoma kahamno nin takhukno nin garani borokno share khlaidi hallelujah bo okubinya nango okubi kokno bo nango bono sep khlaire di okongno khnanani hallelujah tangmal okongno khnaya sakjora bini life changing ya hallelujah changing khlaimanya but kogno seng tuni di maniu chance nang ya okok sebono chance khlai nai je tomon bo receive khlai kangke ya sagai na kangke so abon bagen chini thaniu chance khlai ran phan kare chini thaniu ok kubui kokno ombo thangjak mung kokno ok thar kokno tuni ri nan sep tongo phadi seng tuni ri lainai bo okok boi salai jaktang okok sebono salai nai ok thang kok ok thoma kaham hallelujah praise the Lord phadi kai tono sang hambai lain bini kok thani bagi O shakaraba zanda rostiki shekerila restiki hallelujah thank you Lord for your love and grace and care and protection Lord hambai ni kok thai ni bagi Lord ni kok thai ti nang suno frangka kubui se phiyoknai yes a kubui te ke be Jisu nang se ni bising ti se phiyok jak mung tong ni bising ti se muthang jak mung tong ni bising ti se alai da tong ni bising ti se pa bak chini lang mau kup tong ongo tanghala afa kai to nang ka ganang ni busat jeng chini bagai mungso obab grei tangmala bofani sampoti busani yes sengni ni busangma bai joto nini tongona chini se Lord hambai nang asike ganang klaiman bagai Lord sengsani ganang no ganang hinya but nini o je ganang awso soi ganang awso soi kaham Lord hallelujah awon seng khatungo te aron seng sandaro bebak nin thani yapor boga Jisu moi kasa hambai rishan amen hallelujah kebani hambai rijaknai aga kebani tamne prayer points rok tomono tong ge share kladi seng doro ke kaiton thani yafa lainai te a hamar no seng klaisa ka yasak lainai tamla kaitor asake kaham mungsani bagai pon seng bial klaya kuplung khemang selo amen hallelujah khasrang jakda katong thok jakda tomon tong thok jak ngake okothoma kaham no share kladi nin takhukno nini bukukno nini hamjakung ni borokno nini gana kuk ni borokno tangla bo haino okothoma kaham no nango bo haino kubunya nango okubisi bono phiyoknai okubisi bono tam khlainai thangsaranai okubisi bono muthangnai okubisi bono khasrang roi bebak area wono oh relax ke tongnani bono ranai phan hallelujah so khaklayo norokni
mungsasek hambai rejaknai rok krina tini tomor tongo hingke doro ke haika dakti ke rohordi sengjotor pal ke hambai relainai te kaiton pepak yafar layan o ratha khara mosti ke hallelujah fading ke seng pal ke tripura hasti ni joto minister MLA MDC EM te joto official rokno seng yafar layan te joto tripura hasti ni borokno seng kaiton thani yafar layan seng miyabu sereng laika jefru seng kaiton thani yafaro soitan kebeng jagu te temo soitan kerini bagai samung saw so phadi mungsa soitani fan tripura ni minister rong thaniwo MLA rong thaniwo MDC rong thaniwo EMs rong thaniwo keplai tang thang so kaitoni a wisdom kaitoni as a musuma simise fulfilling thang hallelujah phadi seng kaitoni yafar layan o shata khara mogore bosti ke tripura ni joto MLA joto EM joto minister cabinet minister joto MDCs joto chairman CM obahakena chief minister deputy chief minister joto officials rok joto secretariat ni members rok tamnai joto governor obahakena high court ni joto judge rok haikeba advocates rok haike joto officials rok na afangni thani yafar afanin thani je furu yafar soitan ke bangjago tripura haste nini se lord soitan nini fan kriyo tripura haste kutulik jishun magdam damrogo mungsa nini a hamyawan sukmo ke nang tek kaplayang manlia tripura haste ni malik jishu christos o ratha kara mostiki ang declare kayo a wisdom no as a soito mong kaham no as samong kaham ni a musungma hakaba as a soi fan no ang jishu christos mo declare kayo tripura haste ni joto officials staff hakaba joto minister MLA the MDC EM CEM chief minister deputy chief minister obake joto ni thang declare kayo kaito naran je wisdom no obake joto samung kaham khlainani a fan hakaba a musungma hakaba joto ideas kaham ro ang jishnu mumake declare kayo o ratha khara mostiki tripura hasin borok nini silo nangsani khibia nangsani yakaria hallelujah thank you lord nangasake hamjage nangsani bless khlai tongmani bagai hallelujah sopon de burma COVID-19 na seng surya COVID-19 kri khaw tripura hastewo tripura hasteni borok save se tamle jishu christos malik tripura hasteni nini malik jishu christos ani malik jishu christos je jaga jishu christos tongo soitan gana phan basa phai manya so abuni bagina mungsa virus chini bagi kri kha seng kaham se kaplai se hamsa jakse salbrum brum declare khadi jishu christos kasabai ang kahamang jakse jishu christos kokhna mane bang kathar se hamsa jakse mungsa bemar hamya ani bagi krika ani subrai jishu christo bini saka ruzui nabaika 2021 bosoni slai sekango just declare cry hallelujah praise the lord risa nang saimande nini kolom abo nini thani kaplang tongmanya tabuk sadi ani logi logi jishu christo ni mongbaike o ratha khara mostiki jishu christo ni mongbaike yes lord angnin thik kathano risa ni saka saro o ratha khara bokatharse kahamse risa nangan logi logi sadi subrai jishu nana hambai nana kaham khlai mani bagai ana belai kheno hamjage ani sumsok nung ruzui namani bagai nini kesabai nini boli rezaponi athik kesamani bagai ani hamja hamka ketharse ang hamsa jakse o ratha khara mostiki ya sadi kolom nang kutulli ni sadi jishuni mongbai kolom kutulli te kaham nang declare kayo heal in Jesus name be heal in Jesus name yes risha nang hamjakse o ratha khara mastiki risha nang kahamse declare kajang kahamang khane ang hamjakse ni sadi o ya khara lara mastiki hallelujah te kebuni hambai jaknai te suri jaknai points rok tamon tongke share klaidi hallelujah phadingate a kolok ang logrom phajing thanglak khana bahini seng live ni bisingti kaiten kokno seng lainai ang dorono koinai tiarangdi tiar katongdi te ang koinai o je tinini kaplai kok o je soi kothoma kaham kathang kokno te khorokson thaniwo share ok khlaimani bisingti tuni ri hallelujah hallelujah rohit yes yes je live nai tongnai jo tuni sakawa ang jishu christian thikatana saro o je kaham musungma o je sini khunju kukruk o bebag no kaitor suno tamnai hamjagui obo haike musung ri tongmani bag pharising kaitona hambai relayan hambai lo nina hamjakma te khairokmani bagui afa bujinani fan te belai am musung muni kokni bagui abon sunu ri tongmo bagui nona hambai je live nai tongnai jotoni sakang jisuni kathar thaino saro je nokhung je
tamnai samung khlai tong sung te bebag yapri te bebagono afa sung kaham te hamsa jakse tangmala afa nini hamari abus sungno tamnai bigra khlaya ganang se khlayo bebag area wono te dukho nung daleria bipring sapano kisi sapano apni bagai nono hambai nung sana sike hamjage naikuli tonmani bagai hallelujah praise the lord aba hakeno written ani sajlani mungka alpha okay ani ki kapa ngmani belaino sakbaika pia tabuk sakjora ani khasrangka kaitor hamrika hambai erlayane yes written belai keno good news hambai lord nung bini sajlano nung hamrui belai srai srai ke te kaham nislai kaham nung khlai mani bagai hambai lord nono bo belai khasrangjak nini hamjak mate nini hamro mungni bagai jungbo belai tong thogu lord nina hamjakma asike chini bisingo nung phunugui tongmani bagai amen and hambai hallelujah जों जतनो साकसांनि एंगै काइतनो हामबाय लाइन यस आरो जों जतनो काइतनो हामबाय लाइन दा त्रिपुरानि youths rokni bagui surilayane गोबां मानो काइतर तंगैबो हामिया तमंबाय गोदालै फाइदे यस समे त्रिपुरा हास्तिनि सिक्ला काइतन थानि जों साबमिट खायरलायane ओ राथा खारा मस्ति कि त्रिपुरा हास्तिनि जतो सिक्ला फान निनिसेल आफा चिनि थानि फान करि बरनो कन्ट्रोल खायनानि बाट लर्ड जिसुनि मुंबाय नि कप्लाय मुंबाय के डिक्लेयर खायो त्रिपुरानि जतो सिक्ला रok सय निनि वो nono surinai nini thani khorok bomnai te nini musungmao tongnai abahaisi ngnai jisuni mungbai ke ang declare khayo hallelujah aje samung sitra abrang damrogo jisuni mungbai virus sitra samung sitra drugs obake kabangma tomung sitra jisungbai kang damro kutulik tirpra hasini joto sikla rang yarani nang kutulik nini jora paikya hamia baimar hamia wansukma hakaba hamia spirit fola hamia kutulik nini jora paikya jisungbai kang declare khayo त्रिपुरा हास्तिनि सिक्ला अब काइतोनि से मालिक काइतोर से जीसु ख्रिस्ट से त्रिपुरा हास्तिनि सिक्ला हामसाजाक सिक्ला से त्रिपुरा हास्तिनि सिक्ला बेले टैलेंटेड सिक्ला से त्रिपुरा हास्तिनि सिक्ला कक खानाय सिक्ला से त्रिपुरा हास्तिनि सिक्ला सय काइतोनि मनो कुसु ख्लायनाय सिक्ला रकसे त्रिपुरा हास्तिनि सिक्ला सय काइतोनि हाना वारानाय आबाय सिक्ला से त्रिपुरा हास्तिनि सिक्ला काइतोनि कगनो खुंजो काननाय सिक्ला से यस जीसु माखां डिक्लेयर खायो amen amen hallelujah fading ke tina asung siteng te kolok fasing tanglaka te hambai norokno asike joya wi te khunju ke kruke salbrum brum asike excited ke norok kaitoni kokne bagai tamnai khas rangjak te belai khena tong thokjak ni bagai kaitoni hambai maro sir ani bai suza laxmi ni yakong hamya belai kosto tong kisa surijade jorna nang saimande nini bai suza laxmi bini bagai kothoma kaham jisu christ bini yakona hamrei rekha hallelujah yes ang declare khaina thangai tongo jisuni mungbai nang saimandi hamka bo nang bo sadi hamka hanai hallelujah by faith poito by sadi o ratha khara maste ki suza laxmi ni a yakungni sakawang jisuni kotha thino sarsai yakung sarui tonai akeba yakung hamia khlai tongnai fola hamia ang jisur mai ke declare khai kutulik nini jara paikha kutulik right now fire in the name of Jesus and heal in Jesus name be healed in Jesus name hallelujah jornang saimandi nini baini je yakong hamia hamka oje hammani kothoma kaham a good news saikaba as a testimony no nang renani ta korodi nang daidi khana ani bisungna nang oje kothoma kaham no renai yakong je hamyangi tomoni hamka obahake hallelujah believe khaidi kaitorun ka hamri manaise exodus 15:26 surai sang subray kaitorun ka hamya hamranai ka hamni sau hallelujah praise the lord hallelujah yes priti ani ama daily no sanja hinkeno lomo amani bagai kisa surija didara bo lomani hama bagai oh hallelujah shakara lara mastiki priti bini amani shakaw lord ang jisuni kothartino saro lomani aje folahamia lomrei tongnai je folahamia jisung makang mano saw kutulik nini jora paikha jesus se kaplai pritini bina amani shakawo oh ratha khara mostiki heal in Jesus name be healed in Jesus name the permanent healing I declare in Jesus name amen amen hallelujah yes priti ning khasrang de ni nama hamka te nin bukhuk bai sadi jisuni
bisingte ane ama hamka Jisoo hamre reka ani sadi hallelujah Prosan nini family life te family bagai yes Prosan nini sakawote nini nukung sakang Jishun te katano saro nung saimande nini family ka ham sajak family se Malik Jisoo Christ mani bagai nong nukung belai ka ham nukung se o ratha khara mosti ki thank you Lord nung Prosan ni nukung na ham jak mani bagai tong nukung naikoli nung Malik ngitong mani bagai afan ni thanang bebak ya faro Jisoo Christ ni kaplai mung baike amen amen hallelujah so belai kan hambai sing tini bahanya katang kong serman ka magnang angdia tini bo hallelujah dia abun bagi kaitona hambai relayan rata kara masti sal brum brum hambai mang toni te gosi plai mang tong ni kaham se kathar se hamsa jak se hene amen kanani bagi tiar ni tong bai jotono amen